Kaasahun Kaabiso Niiyorketenni Sidaamu Dooni Neetworke assitehe koyishsha ayirrisse hasaawattora shiqoottora lowo geya galaxxeemmohe. Hawalle keeruyi dawotto yeemmo. Anino galaxxeemmo tenne qixxeesso qixxeessite ka'e ayirrinyunni koyisootto daafira anino wodaninni galaxxeemmohe. Atino hawalle keeruyi keeshshootto. Maahoyye galaxxeemmona ni la'awo mannira ayimmakki egensiisi. Yaw ani Kaasahun Kaabiso Saxxa yinannie. Ilamoommohu Gammaso Kenneeraati. Ilamoommo dargu kayinni Anfaareeti. Woradinke kayinni Shabbadiino xa Gorchee woradaati ikkinohu. Yaw anjeere kae hakkiinni fule Hawaasaati lophoommohu. እና xa kayinni koye Ameerikaho Niiyorkete noommo. Ayiddinni fulte xa Niiyorkete heeratto yiitto gedena mayira fulitto ayiddi? Ani ispoortenyahona kaima'ya ispoortetenniiti kawira dawommohuna kayinni Hawaasa heereeti ispoortete ልምምድ ትምህርት mine onte kifile tamaaranniti ispoorte jammaroommohuna. Yaw hakko Hawaasa ninke akkawawe ispoortenyootu noo daafira koye Ayyele Maatiyos yinannihu ninke killilera dodanno isooti. Tenne dodanshote giddo eessara buusa ikkinoehuna hakkiinni baxxiteyo heewo assanni Hawaasi giddo woradaho zoonete ninke qarqarira wokkaleqqe assanni hakkiinni Addis Ababa naashinaal tiime harummo. Hawaasinni doorame kae Addis Ababa sase diro keeshshummo. Sasu diri gedensaanni ninkenni ninke አቆጣጠሬኒ 1993 94 የተወለድኩ ያው ኤግዛክትሊ ባሩት እና kayinni ፈረንጅት አውሮፓውያን አቆጣጠር 2003 ላይ 3 መግባ ላይ 2002 ነው የወጣሁት፣ ግን 2003 መግባ ላይ ነው የገባሁት ወደዚህ ማለት ነው። Koye dodate korkaati difulootto yaate ruuccu አዲስ አበባው ያው ደጋገሜ gobbara fulanni kae keeshshummona ikkollana kayinni hakkiicho ikkiteyooti yaw iilloe rayinni kowiicho fule kae gatammora dandoommo. Hakka Ameeriku viizi nooe. Ameerika di mitteege calla dawommo, sasege shoolekki dawommo kunni albaannina. ያው ፌዴሬሽን gobbate giddo mawuca viiza insa gantu gedensaanniiti viizu heereero nafinni gobbara fula dandiinannihu. Hakka woyte ani kayinni wudidirete qixxaawe gobbate giddo mawuca federeeshiine tsaafe yeenna federeeshiinete xa mannu su'ma gana dihasireemmona hakkuri hakkuri halaafe ikkinohu tsaafa giweenna hakko mikiniyatinni baqa qixxaawe agana wo'ma hoteeleteeti wudiddire qeeleemmo yee qixxaawoommo kayinni kayi insa hattoonni assa hooggueta ani kayi fule kae kunni ka'a togoonni qixxaawe kae rayi togo qarru iillannoha ikkiro mayiraati galagale nigeemmo yee kae kowiicho Niiyorketeeti heewo assanni keeshshoommo. Qarru kai maati? Woluyi baxxeyo ati xa hige ati qixxaawo garuyi qixxaawittoro noo heewora hara hoole ate ate bade calla qarra ate aana qarra kalaqawo maati? Umi darajinni manna hakkiicho egenna hasiissawo. Ani manna diegennoommo, mannu anera kaa'lawo dino. Hattee Itophiyu Atileetete Federeeshiine horontanni battaabbiyo መስሪያ ቤቴeti. Mimmito egennatenninna yaw mitore aannohun hakkunni ati fulattora dandaattohu even atera daggewo woshshatto wolehooti sayinse uyinannihu. እና diane callaati togoore rayi badale iillitannohu ane gedihu togoonni qarqaru daggewo ooso baqa mitte wudiddire nafinni xirri daggu woshshatto daggunsa ikkiro gobba fulte ka'e diro wo'ma gobba fultukkinni sayissino ooso afoommo hakko ane ledo loossannore. እና ani እንደውም እድለኛው yeemmo daa heerenni Hawaasinni daa heerenni layinki aganinni gobbara fuloommona ani insanninni ani እድለኛው yeemmo. እና kayinni federeeshiinete koye tekinikete komite wo'mate soorrinayi daafira hatti hakko tekinikete komite farranteennaati hakkoyira yaattona. Hakko mikniyaatinni xa'mummo ee kae mayra difaqqandaummo እንደውም ate ispoortenya ikkakki nafinni dafoommo yaannotati ወሬው መጨረሻው እና tenne mikniyanniti ያው kunni ka'a tasforontan dino yaannote hexxo mudhitane fule kae kowiicho gatoommo. Kayi hiittooti xa ayiddi ledo raa assite la'atto yite taashshatto yite ayiddi dodanso xa ati noottowa New Yorkete doda woyyitawo ማለት tenne hige duuchu gari la'a dandiinayi doda dandiinayemmo yite gobba ripireezente assite dodatto dodanshono saanteno afirate hige duuchare afi'nayi dondayi woyite egennamano no, miinjano miinju miinjano la'nayi gobbate su'ma woshshishate dondayina kayi hakkoye duucharicho la'atto woyite hiikko woyyawo xa atera atera giddokki noore fushshe yaw loosu aana hosiisate? Kowiicho rayi halaale coyi'niha ikkiro gobbate giddooti woyyanno. Mayra gobbate yaw hasiroottoreeti afirattohu እና hasiroottore afiratto yaa dikowiichi gedeeti. Kowiicho kaa'laahu mannu hasiisawo እና hattee la'nayi woyte gobbate giddo wore kowiicho biilete rai kowiicho mine takaraayya ikkiro mine takaraayya hakkuyi kaffalattoraati assabattohu traininge calla diassatto. Kowiichira kowiicho heeritto ikkiro kowiicho wo'munku dancha ikke heereennanni gini kowiichira daanno mannira halaafinnetu batirawo እና hakku halaafinnetu batirawo woyte shiimare wuxeeta qannansayte bahare leeltawo. እና ግን gobbanninna kowiichinna wole wole ደግሞ baalaanse assatto woyte kowiicho yaw wo'munku tamoalla''aari noona ግን ane gediihu koye manna afireyokkihu dayra ikkiha ikkiro koyeno daye kae istaakeeti ikkanno. Xa hatte gobbara heeratto woyte doddayi noottonso uurrisoottonso maati assitayi nootto? Xa kayinni uurriseeti noommo. Uurrisoommo mikniyaati yaw kowira dawummo gedensaanni yaw Itophiya dodeemmo aleenniiti እንደውም coyi duuchu tamachachaeona ikkirono kayinni lekka qarriseyo lekka lameegeet sarjari assiroommo wuxeeta abbeemmo yanna dambetenni yaw traininge loose qixxaawe kae wuxeetaamma ikkeemmo yannaati wudiddire ruucu gobbaanni ikkoommohu lekka qarriseennae. Hakkuyi gedensaanni kayinni gillete looso loosanninna gille'ya looso looseemmo layinkimeeshshira dammo koye aselxanyinetu koorse adhe kae timirtete mine aselxanye ikkeeti loosaa noommohu. Sayikkimeeshshita aselxanyichi'ya ledo isi ledo mitteenni isira kilawe noosina isi ledo mitteeti looseemmo. Fichee Cambalaalla half marathon 10K nna koye qaaqquullu dodansho la''ahunni hala'lado hasaambeemmona muli yanna kawa macciishshummo gede Ficheete ledo xaadissine ka'nine koye hattee heewo qixxeessintinanni heedhinoyina hatti malabbaaho hanni maati kaimu loossinara hasidhinayiri maati hanni duuchanka halashshite kulinke. Maayye galateemmohe. Fichee Cambalaalla yaw ninke turgume afidhinote. Fichee Cambalaalla yaw ninkera haaru Sidaamaho haaru dirooti. Tennenni kainohunni Fichee Cambalaalla xa alamete UNESCO tamazaggabbe no. Hattee aana ninke mannimmankeno ikko bahalenke budenkeno ikko Fichee Cambalaallano ikko xa mayra moore ispoorteteno ne ka'ne degensiiseemmo yaatenni hatteenni talaamase kaoommohu. Tenne assawummonku dixaati ruucca uurrisummo woyteeti bakka lekka qarrisue woyte faranjote kiironni 2010 hatte yannara August giddooti bakka tenne hassaabe bakka ani wona lowo daraja iilleemmo yitannoti hedo nooena xa kayinni togoonni ikkiha ikkiro kunni mereero yaa tenne wudiddire qixxeessine ka'ne mayra tatake alben atleete seenne mayra difushsheemmo yitannoti egzaampile adhinoommo ikkiro ninkete alba maaraatooni doddannori ለምሳሌ በላይነህ ዲንሰሞ kulitto ikkiro hakkiinniti fultiyohu. እና hakkii fultu gedensaanni hakku gedensaanni woloota atileetuno fultu kayinni togoonni hexxinoommowanna kayi assamboommowa giwe digannoommo. Na xa tennera loosa hasiissaankena tenne tenne assine ka'ne tenne wudiddire qixxeessoommo ikkiro atileete fultanno yitannota ise wodanaho woreeti tenne wudiddire assawoommohu. እና kayi mitteenni xa yuummoente gede wona yuummoente gede Balayne Dinsamo ledo mitteenni qixxeessineemmo yinoommo. Kayinni mageeshsha xiimbe ha'neemmoro yaa Maganu afino. Maawiyye wona itto gede atino Balayneno Ayyele Maatiyoosino wolootu atileetootino xa doddaari uminsa doogo hadhe woy pirojekitete giddo amadante woy kilabete giddo amadante lophitewore ikkikkinni aggaxaamete fultewona xa kayinni kilabete giddo amadame lophate kaayyono nooha lawawo ayidde kilebe xa lawishshu gede Sidaamuno Sidaamu bunino kilabe afirewo atileeteeta laweyoena hatteenni mayinni baxxitawo xa ki'ne heddinoyiti? Hatteenni xa hatti lamenta labballonna seenne amaddiyote tenneho alaamu umisenni maselxanya fannayi seenneho dammo ninke seennu lowo geeshsha bahaletenni budunnino wo'munkuri amadamiyona hakkeeshsha kaajjadiyo wudidiretenni seennu fule kae albillitte leellewori dino ninkera. እና tenne kayi wossanamiyo seenne amande ka'ne layyate yino silxana uyinanni xa ለምሳሌ Daraartu Tullu'uu laittoro Oromiyunni dagginohu, Geexe Waami'uu laittoro Oromiyunni dagginohu, Faaxuma Rooba'oo laittoro Oromiyunni dagginohu, Xurunesh Dibaabe'oo laittoro hakkuno Oromiyunniti fultiyohu እና lowo seenne la'niha ikkiro mitte akkawawe fuleyona ninkewa kayinni fulannokki mikiniyaati maati? Tenne research assine ka'ne loosa hasiissaanke እና hakkiinni baxxiteyota baxxeyo silxana hone ka'ne harancho yanna giddo wuxeetamma assine leellisha hasiissaankena yine ka'ne hakkunnira hasiisanno yee assawumme tenne wudiddire qixxeessine ka'ne hakkiinni wudiddirete alaamitini hakkiinni afi'nayi gabe insaraati silxana unayi wudiddирeno bashsho ninke wudiddire mannaho ci'ne tabbineemmohu insa kayinni insara kayinni wudiddire duuchankanni ammachaacha'ne ka'ne ninkeeti qixxeessineemmohu. Tenne tenne labbawo እና shiimare insa hakkunni baxxitaata ikkitawo. Anje amaddine qaaqqimmatenni woy koye rosu gede rosu mini gede ki'ne rosu mine ikkitineetinso woy bashshonni bashshonni mayi baxxitawommoti isera xa kilabe wole kilabenni bashsho albaano kilabe no hatto dodate rai dodate shiinqare xa dodate doddawo yinayi timirtete mini widoo rosu mini widoonni la'noyi ooso haadhe kilebeno amadde lossa dandiitawona hatteenniti mayinniti baxxitawo ki'ne maati ki'ne riserche baxxiteyoti woy ki'ne istirateeje martine timirtete mine gede xa koye atleetiksete rosu mine fantineetinso woy wole kilebba gede koye dodate xa koye doddara hasidhawo ooso shiinqare doddawo yine hendayi ooso timirtete mininni haadhine kaa'litinayinso mayinni baxxitawo hanni tenne shiinqare xawisittoro anino afate hasiroommo. Maayye xa anenni jammareemmoy. Ani timirtete mineeti onte kifileraati koye ruuca jammaroommohuna kayinni ane jammarsiisewo Ayyele Maatiyoosiiti. Hakkiinni isi jammarsiiso gede Hawaasinni kae Addis Ababa naashinaale tiimu gede daammo geeshsha ledo adawammo ikkoommero ani geeshsha yinoonni koye kuri atileete duucha iilliteyo darga iillate hakkiinni woroo ikkeyo wuxeeta dabbeemmo. Woyyaawiyo hasiiseemmo. Mitte atileete xa qaaqqo ilte ka'e ati lossoottohunna mannu lossaa woyte ati loottoha dimittoho adellendi? Xa tenne qaaqquullu lik qaaqquulle ilte lossatto gede hatto assineeti woriidinni haa'ne ka'ne alera abbinannihuna xa ninke maati ninketi xa ane hassaawe marre ka'ne Sidaamu giddo tonaa honsu woradi no. Tonaa honsu giddo awwodaaddarranni timirte mine awwodaaddarranni hakkunni giddonni fushshine umi miya fule hatte fushshine ka'ne abbine ka'ne kaampete giddo worre በቂ የሆነ አቋም መለካ ያለው ስልጠና ሀቷት ኡናኒ እና hakkiinni asalxaanyi asalxaanyi insa ledo hadhannos diadhannone ka'ne balance assine አሰልጣኝ በጣም ወሳኝ ikkitewo daafira ooso calla sammine gamba assine ikkiro lawxe dabbitawo ግን አሰልጣኝ tennera lowo miina godo'litawo daafira ninke baalemuya giddo ikkine yaw loonse hiitto ikkine sa'noommo daafira tenne iyyitunni la'nanni hiitto assinummoro hiitto assano ለምሳሌ kuni Balaynano experience afirinohu Ayyele Maatewosino experience afirinohu wolootuno ane gedeere experience afidhinorino kuri duuchunku mitteenni ammazaazanne ka'ne bashsho atileetete kiftate heedhanno ikkiro kiftate hattee duuneemmo. Kiftate hattee uunikkinni balanxe wo'ma lemoo sajjoo atileet ikkikkinni wossante mito 10 geeshsha woy 9 geeshsha atileet hattee amande ka'ne wuxxeetamma ikkinanni hakkunni ka'ne lowo daraja iillinsheemmo yinannite hedo noonkena. Yiittonte gede Sidaamu Bunu kayi bashsho lekkate kuwaaseetina xa atileete noonsa kaampeno noonsa. Hakkiichinni afi'ne ikkiro ተጠናከሬሞ ikkiro mitteenni gamba yine ka'ne alaamu mitto ikkiro mitteenni gamba yine ka'ne loosano dandiineemmo. Isen kuraati maati badooshshu hige xa Sidaamu Bunino ikko wole kilebeno atileetiksete kilebeno alaamu mitto ikki xa mitte positive coye xa koye tenne dodansho qixxeessate Ficheete ledo amadisiinsiro daye beeqqawo mannu gobbayino babbaxxewo bayichi gobbate giddoyino hakkaanni qolle Sidaamu budeno Fichee umoseno promote assate lowo roole godo'litawo lawe. Hakkii sa'uta kayinni koye xa ooso amandiha ikkiro bashsho noohunni baxxewo value hasiisawo. Ki'neti umi'ne value system bashsho albaanni noorinni woy rosu mine ikkate. Rosu mine atileetiksete rosu mine shiimmaaddu heedheenna ooso wolu rosi mini gede xa koye ለምሳሌ lekkate kuwaase godo'le gede shiimmaaddu heedhe hakka qolte azanabbaltawori woy hattoo rayi heedhawonsare giddonsa hatti koye dodate kalaqamunni dodate rayi noonsa ooso haa'ne ka'ne anje jammarre amande ka'ne doddanna lowo geya fushsha dandiinayi. Ti'i kayinni yinayiti kilebe yinayiti woy kaampete worateno bashsho baxxiteyo dinona iseraati xa'moommo yaw mitteeno loosate Hakkiicho ግልጽ saeemmona ninke xa ለምሳሌ atileetete kaampe calla e'no ikkiro disammine ka'ne hakkiicho galte hose training loose lasammite e'awo. Bashsho gede kayi sammite e'awo kilaase ለምሳሌ hakkiicho misinni educated ikka hasiissawonsa ስልጠና wo'manka afira hasiissawonke timirtete mine adhanno ikkiro timirtensano diuurrissawo. Te gobba laitto ikkiro koye xaala faranjoota laitto ikkiro doddaa heedheninni iska kollejete geeshsha digirensa maasterensa loosseeti albira gadhanno. እና ninkera kayinni hatto opportunity dino mayra sayide sayidete tamarsiinsoonnikki daafira እና አዲስ አበባ ደግሞ ani ለምሳሌ lamalanna sette ra hashita tamaroommo hashita tamaranneeti bara training asseemmona kayinni lamunku widoonni balance assine ka'ne timirtensano faffukkinni ispoorteteno faffukkinni lamenta mittee balance harinsaate hatti shiimare baxxitaata ikkitawo. Woy Ameerikahono woy wolewa shiinqare lophitewo gobbara rosu mineeti noo lawe atileetiksete. Injikki woy kilabe calla ikkikkinni rossayi teknikaale coyi no, piraktikaali no, tiyoretikaali no, shiimmaadda likki wole timirte mine formaale ha'nu koye akadamike te rosi gede atileetikseno umose dandiiteyo roso rossayi hakkuyi giddo amadanteti lophitawo. Itophiyu hanni la"atto woyte wona ati atetano kayisootto, Ayyeletano kayisootto, Turbono, Balayneno wolootu doddaarino rosu mini widoonni aggaxaame koye ispoortete timirte yineenna mitte timirte umose dandiiteyoti noote widoonni woy hattee dodanshote heewo assinoyi widoonni fulte dagge kilebe e'awo yaw loosu gedeeti hatti umisi kilebe e'e hakkaanniti amadante lophitahona xa tini Fichee Cambalaallate international road race yinayi dodansho iseeti ani afate hasiroommo. Xa rosuyiwa xa wolewanni ati fulte yaw duucha experience heedhayera dandiitawo gobbaanni laitto gedena shiimmaadda ooso dagge wole woy hunnu fajjeenna rosu gede assine fanneenna dagge ka'e anje jammarte anjenni hanaffe shiimu diri hanaffe ka'e amadante lophitawo woyte lowo geeshsha dancha guma abbitaaha Lawaa hedo nooe ane personally na iseraati yawo xa'mayi noommo mayinni baxxitawo baxxa hogguro ki'neno noo'ne ra massitine noo'ne experience massitine noowa gamba yitine loossiniro xaano gamba yine woy mittimmate loosa more dancha coye abbitawona baxxawore heeriro kayi xawona yinummonte gede kilabetenni rosu mine ikkiro. Baxxaari yaw wona tenne eqidete giddo tini no xa anjenni jammare ispoortete maakale timirte mine mitteenni amande ka'ne albira harisatena halaale coyi'ne ikkiro xa aqime hatto difaqqaddawo. Eewa. Albira eqidete giddo te proposete giddo noote tini. Eewa. Kayinni xa aqime faqqaddawokki daafira halaale coyi'ne yuummonte gede ashewa gallayina tennenni ka'ne xa koye xa Sidaamu Buni kilabe ledono mitteenni xa insa ledono mare xa tawayaye'eemmona insa ledono mitteenni amadisiinse hakkiicho yaw mangist assamooti hakkiicho xaano isino isooti marra awuna yaw isi maalete ane lossitiyo insana insa ledo raayine ka'ne taqanaajja'ne mittimmate mittimmamma mittimmate yaw mittimma nookkihamma mittore assinanu danfayina mittimma mandeete albira ha'neemmona ግን ያው ወነ yiittonte gede timirte mine fanate hattoonni assate albira hasaabe noonke kayinni xa yaw aqime hasiissawo daafira aqime ganabba'a hasiissawonke balantena hakkira marankera albaanni yaw qixxaawa hasiissannorenni qixxaambanni albillitte Maganu faqqadiro hattoonni ikkineemmo lawaa. Maahoyye xa madeerira heedhinoyya massitina heedhinoyi millimillo malabbawo xa gobbaanniti hige hedo tini daggeehu kaimu atewiinniiti xa atleet Belayine ledono mitteenni gamba yitine loosateeti heddina heedhinoyihuna hiittootiyya millimillo maa labbawo massitina heedhinoyi? Millimillo danchate xa kowiicho assinayire assine ka'ne xa yaw alaamanke konneetine ka'ne xa addiraati ha'nammoraati xa konni mikiniyatinni sase saaminte gedensaanni Itophiya ha'neemmo. Itophiya ha'ne ka'ne hakkiicho balante yaw rejistere assa hasiissaanke higgaawe assa hasiissaanke higgaawe assinummo gedensaanni hakkiicho xa Ficheete barra anfoonnikki daafira exactly barru mamoote tiro anfoonnikki daafira hakko mannu ledo tawayayya'neemmo tawayayya'ne ka'ne hiitto hiitto assine harinseemmo yinannita hakkiicho duuchunku ledo Sidaamu ledo gambane ka'ne malle hiitto assineemmoro insa ledo eqqide duuchantanni hakkiicho arrange assineemmo yineemmote hedo noonke. Na sam yaw እንቅስቃሴ assina hee'noommo sammine ka'ne dofolle noommo. Shinqu hunne hasiisaata dikkiteyo tini heewonona lowo geeshsha miinjuyino human resource duuchurinni lowo geeshsha qime hasiissawo coyetina maati amaddinoyehu xa ki'ne woy badhee'ne kaa'litawo uurrinsha noonso hatteeno koye resource mobilize assinayihu gobbate giddoonniitinso gobbaanni sponsere noo'nenso harinsho hiittootiyya? Yaa xa rayi xa noohu ati ittonte gede proposalete projektete deerrinni hedo noo hakko coye implement assine ha'nayi woyte woce hasiissawo duuchuri hasiissawona hiikkooti targete assitinayihu sponsere gobbate giddoonniitinso gobbayidinniiti baara gobbaanni? Techo geeshsha shiima shiima woce tenne ani kabare assanoommo. Layinki dammo kunni alba techo 5 dirootinso 6 dirooti hattoonni togoonni full sponsor ikkanna kowiicho manna afiroommonka nabbara ግን kowiicho ikkewo mikiniyatinni hakkiinni looze assummo. Xa kayinni sammine ka'ne kowiichinni sponsore calla hasanni yanna geerranni akkiro kuni coyi barrunni barra ilanno dirunni diro ledawo daafira hakkiichinni marre ka'ne hakkiicho miinja afidhiwa wolqa afi'rewo manna duuchankanni gamba assine ka'ne hiitto assine ka'ne sponsoreno hansone ka'ne balanxe gobbate giddo mannu kaa'la hakkiichinni hasateet yaa planning hakkiichinni jammarrummo ikkiro tenne qaxxalawo dirira kowiichinni afi'neemmo gede hakkiicho calla ikkitukkinni tini cambalaalate cambalaalla international road race kawira kowiichono assineemmo taate alba pilaane nooe xaano እና hakkiichono kowiicho በአጠቃላይ alamete darajinni Kowiicho Ameerikaano Maganu fajjiha ikkiro hakkiicho successful even ikka hoogumma ikkirono kowiichono assineemmotaati iqqide nooe. Fichee hige UNESCOte inscribed ikkiteyo Ficheete ayyaanina as intangible heritage gede ikkite culture intangible cultural heritage ikkitena Ficheete ki'ne pirojekte kaa'litawo lawaenso ki'ne Fichee ki'nera kaa'litawo lawahe xa promotionete? Alaamu lamenta gotti assine dancha xa'mo xa'moottoena. Alaamu lamenta alamete Fichee Ficheenke alamete yaw ተመዘገብነው lowo manni kayinni ተመዘገብቦላና lowo manni dafiyo. Promote assa hasiissawo. Promotion hasiissawo lowo geeshsha. Alame duuchate Fichee Cambalaalla maatiro promote assa ispoortetenino ikko addi addi muuziiqunnino ikko addi addi fildenninna promote assa hasiissanno daafira tennera dammo lowo miina godo'litanno maati ispoortetenna miidiyaho. እና tenne lame konne duucha axxanaakkarra hee'noommoha ikkiro successful ikkineemmoha lawe leellannoe. Gobbanke dammo Hawaasirano turiste lowota abbitannohu turistete gabite minceeti no እና xa kowiicho Niiyorkete laittoha ikkiro shiimmaadda wudiddire nafinni laittoha ikkiro 10,000 aleenniiti mannu wudiddire assannohu. ስለዚህ Fichee tenne Fichee Cambalaallate rano kaa'litawo lamenti yawo interdependentete yiitto gede amadame harawreeti. Tinino Sidaamu bude, tini Sidaamu bayira ayyaana ti Ficheeno Ficheeno gobbara hige Fichee inscribed ikkite UNESCOte noona egennamate dammo dodanshotennino miidiyunnino egennantawona lowo geeshsha faayya hedootina. Tiime organized ikkiteoti noonso xa martineeti tiimeno hattee establish assitineyo? Xa kayinni hakkeeshsha organize assinoommori dinona establish ikkitanno xa kunni ka'a marrummo gedensaatina. Tenne aana mittore kaajjishe coyi'ra hasiiseemmohu tini Fichee Cambalaalla dikaasawuni callite afitto. Duuchunkote. Duuchunkote ikkiteyo daafira tini Fichee Cambalaalla international half marathon ikke በአጠቃላይ Sidaama la'awote. Halaaleho. Tenne tennera annu annumsi responsible መሆን አለበት ikka hasiissawose. እና tenne tennera halaafinnate adhawo gara ikkiromma albira nonke qaanfe anfeemmokki daafira annu annisi halaafinnate adhanno. Yes, of course እንትን leadership ያስፈልጋል እና ise kayinni marrummo gedensaanni boorde አቋቋሜሞ tekinikete kifile አቋቋሜሞ hakkuyi gedensaanni hiitto assine ka'ne konne looso albira harinse ka'ne successful ikkineemmona xa daggawo Ficheete xa woyi kawote woyi settu agani woyi lamalu agani gatewo ikkannona yaw kiirono exactly afa hoogummoha ikkiro hakkuyira albaanni lowo qixxeesso hasiissanke daafira qixxaambe yannatenni agarate lowo loosooti lowo wolqa xa'mawo loositi noonkehu albankeenina tenne mittu manchi callu fulannota ikkitewo daafira wo'manka baalanka Sidaama la'awote. Sidaamimmate xaani mayi halaafinnate adha hasiissawoe woyi wolu Sidaamu wolu maati halaafinnete yaatto woyite shiimare waajjishate gedeno assite wortayi noottonkena maati hige xawa hasiissawo? Mikinaatuno xaati ate widoonni hedo daggeyo hedo tiimete loossinayi heedhinoyi wolu kayi Sidaama ikkewo manni Ficheeno la'awonsawu Fichee calla ikkikkinni Sidaamu giddo doddawo ooso lophitawori duuchanka la'awo coyetina halaafinnete adhawo yaatto woyite mayinni hiisse adha hasiissawo? Maayi ate jammareemmoyya? Maawiyyanni batira hoogero. Ati ለምሳሌ ሙይኪኒ xa kuni miidiya qixxeessitaa nootto. Tenne miidiyuunni promote Fichee Cambalaalla websaayiteno ikko togoonni yuutuurano ikko ሚዲያው በአጠቃላይ ሶሻል ሚዲያ ላይ promote ማድረግ ነው እና woxu heeriro woxeno kaa'la dandaatto እና Woxe afi'reyo ate ለምሳሌ xa miidiyuuni promote assatto loosikkinni tenne Fichee Cambalaalla roodireese promote assatto ikkiro, wolu ደግሞ woxe afi'reyo woxunni, wolqa afi'reyo wolqatenni, egenno afi'reyo egennotenni, tenne tennenni mitteenni anga amande ka'ne mitte xullo mittu cufaa ikkiha ikkiro, wole xullo wolu cufaa እና taru tarunni wo'munku anna annankanni loosonketeno ka'ne amandumma ikkiro successful ikkatenni badhera qolaankeho mitturi dino. Tini duuchunku coyiraati apply assitawo, dodanshote calla ikkikkinni duuchunku coyira. Lowori hige sidaamimmatenni gamba yine Sidaamu lophora, Sidaamu soorrora loonsayiri duuchuri no. Halaale coyirate dancha hedooti. Isenni afanmuraatilla woy mannu macciishsharallaati kikkisoommohuna, wole loosono loosate, duuchanka looso loosate duuchunku afi'nummore shiima shiima fushshinummoro wole daga iilliteyo deerra, wole gobba iilliteyo, wolu manni iilleyowa iillate hoolaankeyo dinona. Maahoyye, hanni sokka sayisattoti nooro, duuchanka la'awo yoottona, hanni sokka magarinni mannu beeqqa dandaannoro. Hige wona ettonte gede duuchunku promotioneno loosara dandawo, beeqqano dandawo, dodano dandawo, hasaawano dandaanno. Kuni ane wolu manniho woy kaasaawani hedolla daggeyona, tini ane la'awote Sidaamu soorro, Sidaamu giddo daggawo soorro ane la'awote, ani beeqqa hasiissaoe yitawo hedo mannu giddo gala hasiissawo. Anenni hanaffe, personally anenni hanaffe, tini dodanshono anete, Ficheeno Ficheete ayyaanino aneho, Sidaamu budino anete, Sidaami ayimma, Sidaamu giddo value, Sidaamu afii yinayiri baalu aneho yite ka'a hasiissawo. Tini ilama lowo geeshsha jawaatte ka'a hasiissawona, hanni xa tee dodanshote ledo amadisiisse Sidaamu manni, specifically Sidaamu manni, hige Sidaamu afiinniti hasaambayi hee'noommona, maa agarrayiro, maa assa hasiissaworo hanni amadisiisse ka'e sokka sayisilla Sidaamaho. Yaw sokka sayiseemmohu xaano Fichee Cambalaalla UNESCOte tamazaggabbe alamete qirse ikkite ofollitu woyte, tinno Sidaaminkera layinki qirse ikkiteyo daafira, tini dammo alame duuchate Sidaama egensiissaate, promote assitawo daafira, annu annisi egenno afi'rino egennote, woxe afi'rino woxunni, wolqa afi'rinohuno duuchanta aqxaacinni tennen tababbare ka'ne tenne wudiddire successful assineemmo gede ani shaqqillunni huuccireemmo. Layinki dammo insara ninkeraate baqa ani konne idea haare ka'e kawiinni hakkira haare haraanoommo, harummo gedensaanni Sidaama duuchawate eemmo. Tenne umisi jiro ikkiteyo daafira, umisi egenno ikkiteyo daafira, mimmito ani ማንነት መገለጫ anennate egensiisaata ikkiteyo daafira, Sidaamima'ya togoonni aninni giggishshine dihollaarichooti hatte ikkiteyo iso egensiisaate daafira, tennera duuchunku aqxaacinni tennera kaa'lo assinanni gede shaqqillunni huuccireemmo. Gobba gashshaano ikko woriidinni ali geeshshano ikko aqime no aqimetenni duuchunkunni contribute assawo gede shaqqillunni xa'mireemmo. Yaanino halaalintanni lowo geeshsha lowo geeshsha xuma hedooti. Sidaamu hige bashshono diajjeyo ninke dagate deerrinni doddaori atleet Balayini Dinsamo labbeyori, Gennassesi Maarona Turbo Tumo'ono badheenni no, yaw babbaxxeyo garinni sarraqante gatteyori lowo atleetooti noona, xaano ikkiro loonsummoro dancha hedo ka'uro, ka'eyo hedo anga mimmito amande ka'ne albira higge hadhawo gede assine irkinse ka'ne jawaachinshe, togoo hedo abbawo manna miinjuyi kaa'lawo manni, hedote kaa'lawo manni, amaalete kaa'lawo manni gamba yee loosiro lowo geeshsha wuxeetaamma ikkineemmo woy dancha guma afi'neemmo lawaae. La'inayiri tenne qixxaawo onlinete la"ate kaayyo afidhinoyiri, hige xa lowo geeshshi guficho ikkaahu ayidde la"ate noo platform ba internetete la"ahunni qarru lowo geeshsha hala'lite hadhawo tayige konne albira daannore hanni la'neemmona, xaa geeshsha kayi gobbaanni heedhinoyiri, at least gobbaa noo mannirano YouTubete chaanaalenke subscribe asse baantayiri dino, mitte saantino baantayiri dino. Tini xa Kaasaahuni u projekte no yaa uminkete gede assine la'nummoro iseno promote assa mitte xa la'inayiri baalu Sidaama ikkitinori baalu tenne chaanaale subscribe asse, Facebookete no video share asse, woluri baantayiri nookkihaati. Mitturi baantayiri dino, mitte saantino baattinikki subscribe assitine share assitine mannu la'awo gede asse at least yaate. Wole kunno sidaamimmate giddeetaati. Geexa miidiyaano loonsayi hee'noommo halaale coyi'rate wole personaale rayinohura ikkikkinni sammine ofollinammontenni loosa hasiissaankeneetina tenne ledo mimmito xaano miidiyaano mimmito anga amada hongummoro babbaxxewo coyira Sidaamu daga giddo daggawo soorrora, Sidaamu giddo aja dumewiinni ka'awo dancha dancha hedora hakkoye amande ka'ne hakkoye lowo geeshsha jawaachinshe ka'ne albira hige hare guma abbawo gede assa hongummoro sammine ka'ne hasaambeenna koye suume buxi'neenna daannori mitturi dino. Hasaawunninna koye hasaawu calla duucha woyte koye victimized ikkine koye raye gede ninkella yinayi hasaawunni soorramawori dino. Dancha hedo ka'awo woyte hattee daggeyo hedo uminkete Sidaamu soorrora ikkitawotene jawaachinshe amaalle albira qolle ha'nummoro dancha lawae. Kuni wona Kaasaahuninke rodiinke Kaasaahuni yite gede tenne assate giddeetu noonke anna annanko share assino, subscribe assino, baantayiri dino. Kaa'litinayiri miinju kaa'litinayiri, hedote kaa'litinayiri, woy tenne hedono qineessitine ko gari woyyawo yitinayiri no kawo Kaasaahuni no Sidaama Heritage Networkete widoonni no iso xaada daddinayi qaxxita ደግሞ websitete Fichee Cambalaalla road race dot org yitine e'iniro websitete aana contact assa dandiitinayi. Personally isi silkeeno Kaasaahuni umisi contacteeno Facebookete umisi personalera heerano xaadda dandiitinayi. Tini uminke hajaati jawaachinsho ka'awata ayidde Sidaamu soorrora Sidaamu giddo dagga anga amandeemmo annaati mimmito anga amande Sidaamu giddo manna baqqi assinayi, baqqinokkiha baqqi assinayi, laafewa jawaachinshayi albira hinge ha'neemmo yannaatina. Kaasaahuni lowo geya galaxxeemmo dagge oottonkera tenne xuma hedorano lowo geya faayyanna jawaata hedooti. Manninke giddo shiimmaadda ooso atleetiksete fushshate ate widoonno ati umikki ogimmanni fushshate atino atleet Balayinino gamba yitine noo'ne ogimmanni ooso fushshitinara heddino hedo lowo geeshsha xumate. Maganu ledo ikko tenne hedo gede yeemmo kaa'lawo manna kayiso'ne wole woluri yaattori heeriro yaa dandaatto. Galaxeemmoe yaw wo'ma ani wonsheemmota atino gudoottona xaano ikkiha ikkiro wona yoommotaati ledeemmohu wo'munkura halaafinnatu noonke tenne tenne wudiddire successful assate xaano ikkiha ikkiro koye gobbate giddo noohano ikkiro gobbate gobbaanni noohano ikkiro Europete noohano baalanta baaru widoonni noo manna duuchu tenne ani mitteenni tenne wuxeetamma assate Fichee duuchantanni ayirrisara daanno manni wudiddiren tasaattafawo gede tenne websitete yiittonte gede websitete no Fichee Cambalaalla road race yee kae ee ka'anno Facebooketen contacteno assa dandaanno kaa'lote kommente aano hasi'riha ikkiro websitete aanano ikkiha ikkiro kommente sowa dandaanno እና duuchunkura galaxxeemmo'ne yaw kaa'lo'ne faffoonke yaanni shaqqillunni xa'mireemmo. እና መጨረሻው መጨረሻው ያው kaima'yara manna galata hasiissaoena Mangistu Saasama Ayele Maatoosiya Zaruuni Qaqqawa wodaninni galaxxeemmo kaima'ya Maganu woroonninsa ikkiteyo daafira. Danchaho lowo geeshsha galaxxeemmo atino dagge tenne harancho yanna oottonke assinoommo hasaawira. Babbaxxewo bayicho heedhine qixxaawonke la'inayire baalanka xaa geeshsha hasaawanke harunsitinoyihura koye hasaawi giddonni jawaachishshawo hedo Sidaamo dagankera loosate kakkayissawo hedo afidhinoye yee hexxo asseemmo. Xaano lede lede coyireemmohu jawaanto ninke jawaantummokkinni mittu lamu manchi callu kaeenna wolu qaccete heere suume muxireenna daggawo soorro dino. Hedonke soorranteenna mimito anga amande ha'nummoro wolewa leeltawoti wolewa la'nayi halchineemmo soorro Sidaamu giddo shiima yanna abba dandiineemmo. Xaano tenne Sidaama Heritage Network woyi Sidaamu Donu Network YouTubete subscribe asse Sidaama ikkitino ilama baala giddeetu noo'ne. Viidiyo sheere asse mitte saanteno la'inayilla sheere assitinayireeti yanna dadhaworeeti baantayiri dinooreeti yeemmo'ne. Maganu keeri duuchunku ledo ikko wolu hasaawi ledo dangeemmo geeshsha Maganu duuchanka keere assonke, gobbanke keere asso, gobbankera kuni haaru faranjete diri giddo soorro daggawota, hedote soorro daggawota, miidiyu ikko budinke lophora, afiinke lophora dancha hedo Sidaamu giddo ha'rantawota manninke mittimmatenni mimitu anga amade kao ikkonke haaru diri. Macciishshitinohera lowo geeshsha galaxxeemmo. Wolu hasaawi xaandammo geeshsha keeru xaadonke.